Konfirmadong leptospirosis death cases. Abiso kan City Epidemiology Surveillance Unit o CESU para sa si Isay man na nakamati in sintomas kan leptospirosis kay puwan magbisita sa pirak o pinakaharaning health center para matauan nin magkakanigong asistensyang medikal. Dagdag na detalyes kan bareta sa lado lokal na sa linya si Ate Ange Galero. Ang pagtuo kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol sa pangenot ni Regional Director Norman Laurio sa mga evacuees dahilan sa pag-alboroto kan Volcan Mayon. Susog sa pinakaultimong datos na ipinalawas ka na sa bitan ng opisina, nag-abot na sa 56 milyon pesos ang kantidad na naitaon danin mga family food packs sa naman lain na mga evacuees digdi sa probinsya Canalbay, mantang nasa 45 milyon pesos man kantidad ni non-food items ang sa indang na-distribute na sa mga evacuation center. Ewan kaya nakapagtauman sinda ni nasa 25 milyon pesos kantidad ni asistensya pinansyal sa paagi kan assistance to individual in crisis situations o AICS, asin man ang 70 milyon pesos kantidad man na emergency cash transfer. Siguro ngayon kan DSWD Bicol na sagkod na igwapa ni mga evacuees sa manlain na apektadong munisipyo sa syudad. Ayan sa abnormalidad kan Volcan Mayon, padagos ang sa indang pagtao ni magkakanigong asistensya. Dagdag na bareta, Ange Galero, BCGB. Salamat Ate Ange Galero. Balikan ta ang detalyes kan bareta sa lado nasyonal. Padagos pag nadugangan ang bilang kan mga naapektaran kan nag-aging bagyong Egay asin habagat. Sa pinakaultimong datos ka National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, sumini pa nangunyan sa 806,812 na pamilya o kung pwesto nin sobra 2 milyong individual ang apektado. Hali ang iba na hali ang bilang na ini sa sobra 4,000 na barangay sa regions 1, 2, 3, 5, 6, 8, 10, 11, 12, Calabarzon, Mimaropa, BARMM, CAR, asin NCR. Sobra 13,000 na pamilya o 52,000 na individual ang temporaryong nagtitinir sa sobra 600 na evacuation centers, mantang sobra 200,000 katawo ang mas pinili na mag-istar sa kanya-kanyang harong o maka-istar sa saindang kapamilya. Mientras tanto, mantinido sa 29 na mga individual ang gadan dahil sa bagyo, kung sain igwang 11 na nawawara. Maabot sa 7 bilyon pesos ang kantidad kan danyos sa mga infrastruktura na winalat kan bagyong Egay asin habagat sigon sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Pinakalangkawan destroso sa Cordillera Administrative Region o CAR na nakapagrehistro nin 2.3 bilyong pesos na danyos sa mga tinampo asin tulay. Partikular na digdian probinsya kan Abra na maabot sa 1.5 bilyon pesos ang naraot. Mantinidong nakasarado ang 16 na parte kan mga tinampo asin tulay dahil sa mudslides, landslides, pagbagsak nin mga gapo asin baha. Sa nasabing bilang 10 ang nasa CAR. Nasa 1.1 bilyon pesos ang destroso sa Region 1, mantang 8 porsyon kan tinampo digdi ang sarado pa sa mga motorista. Padagos at pag-aadal kan DPWH kung paano mapapakaskas ang pag-irahay asin rehabilitasyon sa mga apektadong mga infrastruktura para maibalik na sa normal ang transportasyon. Apera sa epekto sa transportasyon kan publiko, apektado man kay ni ang mga negosyo, lalo na ang pagtransportar kan mga pagkaon asin mga esensyal na produkto kan mga komunidad. Inanunsyo kan Department of Social Welfare and Development o DSWD, kabilugan na 5,922 na pamilya na apektado kan pagbaha sa Northern Mindanao ang natauanan tabang hali isa sa indang ahensya. Sigon sa DSWD Northern Mindanao, ang mga benepisyaryo na kadaklan mga paratanom ang grabing naapektaran kan pagbaha dara kan Intertropical Convergence Zone o ITZ. Tinauwan sindanin trabaho kan DSWD sa erarong kan Cash for Work program. Kada saro binayadan nin 5,670 pesos para sa 14 na aldaw o 405 pesos kada aldaw na sweldo hali sa kabilugan na pondo na 33,500,000 o 577,740 pesos.
Ginibo ini kan DSWD para matabangan ang saindang pangangaipo mantang pigahalat na makauwas sa epekto kan kalamidad. Siniguro kan DSWD Regional Office na may kasunod pang cash for work payouts sa mga masunod na semana para sa iba pang benepisyaryo sa Mindanao. Iyan na enot na kabtang kan mga bareta sa bareta alas 5 mabeltan mga bareta pakalihis kan mga pagirumdom. Malinis na tubig ang dapat inumin. Yan ay tiyakin pati tubig sa lutuin. Gamitin palagi ang tsinelas. Kumamit lang ng toilet, wag kung saan-saan. Bulate, iwasan, maghugas ng kamay bago at matapos na kumain. At pagkatapos kumamit ng toilet, tugas-tugas ng kamay, kaibigan. Mga bulating pasaway, goodbye. Sarong Pakiramdam, hale sa DOH Bicol CHD. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Woolly & Sons, home for trusted energy-efficient home appliances such as smart or Android LED TV, washing machine, air conditioning units, and IT products in your business. Choose on a wide variety of selections on trusted brands, specially chests and upright freezers, display chillers, cooking range or oven product. Avail through cash, credit card, institutional sales, or enjoy our easy in-house or flexi payment installment plan from 3, 6, 9, and up to 12 months installment plan, and grab your exclusive promotions, cash discounts. Message us for more information and great offers at our official Facebook page, Woolly & Sons Corporation. Basta Appliances, Woolies. Brought to you by Hire. Balikantan detalyes kan bareta sa lado nasyonal, sinitakan Commission on Audit o COA ang Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth sa ginastos na sobra 8 bilyon pesos para sa mga RT-PCR test poon Abril 2020 sa Mayo 2022 dahil sa bako tama ang Case Investigation Forms o CIF. Base sa 2022 Annual Audit Report sa PhilHealth, tinawanin doon kan COA na dati naman na tinuyaw ang PhilHealth dahil sa mga nakaaging audit report. May kinaraman sa kulang na dokumentasyon kan claims sa RT-PCR test o PCR testing. Nakapalaman ini sa Annual Audit Report kan 2020 asin 2021. Kaiban sa mga sinitakan COA ang kakulangan ng mga importanteng impormasyon na dapat nakapalaman sa CIF, arugan kompletong address, admission date asin procedure date. Sinabi kan COA na areglado man ang probisyon kan data sa mga listahan, alagad ang kawaaran ng mga dokumento o form ang naging problema para sa verifikasyon kan mga datos. Tinawanin doon man kan PhilHealth na nangyari ini sa tahaw kan pandemyang hatod kan COVID-19 kung saan kinakaipuhan ang tulos na RT-PCR testing. Nakahanda man ang kontraktor kan PhilHealth na hampangon ang audit team kan COA para simbagon ang komento sa mga CIF na isinumitir sa sainda. Ipinahayag ni dating BIR Commissioner Kim Henares na obligadong mag-file nin income tax return o ITR ang mga self-employed maski wara sindang income. Sigun kay Henares na kung dai nagpa-file nin ITR, may pinalidad na minapuon sa 2,000 pesos sa 10,000 pesos kada return.
Sinabi niyang kung warang income ang sarong individual asin kaipuhan mong mag-file, magduman sana sa BIR o mag-file online sa paagi kan e-BIR form. Ang BIR ma-reply sa imong email. Abiso kan dating BIR official na itago ang email para maging ebidensya na nagpa-file ka regularly. Magkakaigwa ang Bureau of Immigration o BI na isagkod 1.2 bilyon pesos na pondo para sa modernisasyon asin benepisyo kan mga empleyado kaini sa irarom kan modernization bill na pwedeng isaray o ibugtak sa savings kan ahensya ani katulong parte kan revenue kaini gikan sa mga singil asin multang ipapataw kaini. Ang limitasyon sana iyo anday pwedeng magsobra nin 1.2 bilyon pesos sigun kay Villaferte. Ang pondong makakalap ilalatag sa Propestong Immigration Trust Fund o ITF na pwede sanang gamiton sa pagbakal kan mga ekipahe asin pasilidad, pambayad sa benepisyo kan mga empleyado na inaprobaran kan board asin kan secretary kan Department of Justice o DOJ asin ensayo kan mga empleyado para mag-itaas ang level kan kakayahan kan mga ini sigun kay Villaferte. Sigun pa kay Villaferte ang propestong ley saro sa priority bills kan Administrasyong Marcos asin naaprobaran ini kan Kamara sa ikatulo asin pinal na pagbasa kan Mayo 29 para makakuanin mga kwalipikadong empleyado pigtutugutan man kan bill na iitaas kan BI ang sweldo kan mga empleyado kaini asin magbayad ni night shift differential asin overtime pay. Ititindog man sa irarong kan bill ang mga border control checkpoints na tatauanin mga empleyado kan BI. Sa ultimong bareta sa lado nasyonal, makakatabang sa pagbilog nin kamauotan kan mga Pilipino ang pagbugtak nin mga Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Training Center. Ini ang sinabi ni House Committee on Appropriations Chairperson asin ako Bicol Party List Representative Elizalde Co na nagsumitir nin duwang propestong ley para sa konstruksyon nin TESDA Training and Assessment Center sa Banwaan kan Manito asin Rapu-Rapu sa Albay. Sigun kay ko ang pagpatindog nin TESDA centers maiko konsiderar na sarong investment para sa futuro. Sinabi kan kongresista na nagtutubod siyang an edukasyon iyo ang cornerstone kan pag-asenso asin sa paagi kan pagtaonin accessible technical training magkakaigwanin skills na kinakaipuhan ang mga tawo para sa paghampang sa modernong kinaban. Sa pagikan pagtataonin dugang nakakayahan sa mga residente, sinabi ni Ko na nababawasan ang pangangaipon na ayudahan ang mga inikan gobyerno asin sinda makakatabang sa pag-angat kan sa indang komunidad. Tinawanin doon ni Ko na ang mga kongresista may responsibilidad na tabangan ang sa indang mga nasasakupan na umuswag ang pamumuhay. Sigun pa kay Ko, suportado kan man iba-ibang stakeholders ang sa iyang propestong ley. Bareta sa ibang nasyon, nangapudan si South Korean President Yoon Suk Yeol sa pagpakusog kan fersa kan mga kapulisan matapos ang sunod-sunod na pananaksak sa nasyon. Ang panduwang mass stabbing sa SK ang nangyari sa department store kan Bundang na nagresulta sa kritikal na kondisyon kan duwang tawo. Sigun kay Presidente Yoon, ang pag-atake na ini sarong terorismo kontra sa mga inosenteng mamamayan. Dugang pakaini kay puhan ng immobilize ang kapulisan para mamantinir ang kaligtasan sa mga pampublikong lugar. Nagkapirang oras na sana matapos si anunsyo ang pananaksak dayon sa sarong high school teacher. Sa lado kan Karawato Sports, ginana kan Gilas Pilipinas ang laban kontra sa Iran 76-65 sa 2023 Haejuan WUS International Basketball Tournament sa China. Ang nasabing pocket tournament ang parte kan paghanda kan Gilas sa 2023 FIBA Basketball World Cup nagigibon sa nasyon sa ultimong semana kan Agosto. Kapot kan Gilas ang kalamangan kung saan nagtapos sa 40-34 ang halftime score ninda. Paglaw kan third quarter, lalo pang uminarangkada ang Gilas. Nakapagrehistro naman in 11 puntos si Jamie Malozo, mantang 10 puntos naman ang naiambag ni Dwight Ramos para sa Gilas. Yan po ang detalyes kan mga bareta ngunyan sa Bareta alas 5. Sa pangaran kan news team sa luwas,
Sa lado teknikal, Kuya Nald Baldo, Kuya Richard Astor asin Ate Trescia Marilitana sa IT. Sa newsroom sa pangaran ni News Director Sir Mar Dela, Ate Angel Mustaza asin Ate Jenny Obalyaran. Sa pangaran man kan perminindong nakakaibahan sa pagbabareta na si Sir Pio Fernandez. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Salamat sa saindong pag-antabay marhay na hapon.